Ajhâna orèng sè ngormat ka orèng, ngormat ka abâ' dhibi', tarètan. Ongghuwân. Pajhubâ'in orèng, pata' lèbhurin orèng, tan-tarètan, antèngan, tatowan, obu'un lanjhâng pon. Didiskreditkan, namong atho', sèpa', teppa' ka orèng, ta' ka sè towa, ka sè ngodâ lebur. Wallahi, tan-tarètan, lebur. Ongghuwân, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tawabi'it tabi'in, wa man jami'il ghurril mayamin. Amma ba'du. Para rabu sadhâjâ sè samè molja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabit dhimèn tan-tarètan. Nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes. Manakala dhâggi' bâdâ totor sapa tèngka lako sakèrana dhâddhi songkan pangghâlina ka para rabu sadhâjâ. Wabil khusus dâ' sadhâjâ para masyaikh. Wa akhassul khusus dâ' ka guru kita bersama Kiai Haji Muhammad Husain Son Haji. Jhâna kènto sè lebbi pantes beliau tan-tarètan. Jhârèng pon nyaman tamoy ad-dhaif kal mayyit. Dhâddhi tamoy kènto padâna seperti mayyit yang dimandikan di hadapan orang yang hendak memandikan. Ètèng-bhentèngngaghina, èsèrama, èsongsanga monggo kerso, mon ca'èng Jhâbâ, tan-tarètan. Dhâri kènto abdhina tan-tarètan, karna ajhâna ta' pantes ta' ngaonèngè pan-ponapan. Namong posisi abâ' sebagai mayyit tidak bisa berbuat apa-apa, dhâddhi dhâggi' bâdâ pan-ponapan sè padâpa', tidak sesuai, tidak berserasa ataupun berkeinginan kaulâ sebagai hamba sè pennohi dengan kakalèrowan bi' kalopotan bân minimma evakuasi pemahaman dâ' agama nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes. Teppa' tor teppa', teppa' tor sèpa' napa sè bâdâ pa' tan-tarètan, walaupun sepatah dua patah kata, malar mandhâr kènto sè bâdâ pa' rajâ manfaatta dâ' ka kamantan sè anyar, kita-kita semua tanpa terkecuali, wa akhassul khusus, al-faqir kènto sè abhânta tan-tarètan. Pojhi sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèrèng kita lantunkan bersama, sami-sami pakompak, tan-tarètan ngocappaghi bentuk syukur kita terhadap Allah Ta'ala, kantos mangkèn kaulâ bân panjhennengngan ghi' èpawujud. Ngèrèng pakompak adhâbu, "Alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil." Nèka tan-tarètan, cuman sekedar ngènga'aghi abdhina bân panjhennengngan. Sanapa bânnya' tan-tarètan rèng-orèng nèka dhimèn dahulu kala ri'-bâri'ân toju' pangabâ'. Seiring waktu berjalan, mereka-mereka sudah tidak ada karena pon ngadhep ka Allah. Cepat ataupun lambat, kita akan juga akan menghadap. Karena ghulâ bân panjhennengngan padâ rèng ngala' obâng odi' neng è dhunnya, tan-tarètan, neng è bank. Ngantrè sadhâjâ. Ta' onèng bâgiân bâ'-abâ' nomer 100 sanapa, bâ' 1000 sanapa ngantrè. Lah, kita isti'dad. Dhâddhi, cepat ataupun lambat bâ'-abâ'ân tan-tarètan bhâkal abâli ka Allah Ta'ala. Moga-moga bâli kita termasuk orang-orang sè dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Shalawat beserta salam ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kebetulan pada hari ini adalah Sayyidul Ayyam, diberikan berupa keutamaan 70 bagi sang hamba pendamba orang yang meminta dan memanjatkan puja dan puji ka Pangèran kènto, teppa' neng arè Jum'at bân malem Jum'at punya khususiyat. Kènto berupa hajat duniawiyah kita dijamin 40%, ukhrawiyah 30%. Ya, bila hisabin wala itab, artèna bila satrin bila hijab. Bagi siapa pun yang penting tidak musyrik, Nèka sadhâjâ memenuhi kriteria manjatkan puja dan puji ka Pangèran berupa hajat, pastè èkabbhul sareng Allah Ta'ala. Sacerca dhâri syafa'ah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malem mandhâr ghâgghârâ neng è sèyang arè lagghu' mangkèn. Kita semua sè berrâ' malar mandhâr èpadhâmmangnga, sè ngakowan panyakè' malar mandhâr èpabârâssa, sè andi' masalah malar mandhâr ceppet èpalastarèya masalana. Sahibul bait, sahibul hajah, pottra sè èsalameddhi malar mandhâr sakinah, mawaddah, warahmah. Kelak nanti apabila dipercaya dianugerahkan sebuah keturunan malar mandhâr, keturunan kènto na' poto soleh solehah. Dan cucu-cucu kita dan putra-putri kita semua tanpa terkecuali. Amin. Allahumma. Dan tak luput juga kita doakan segenap para masyaikh, para kiai semua. Khusul khusus guru kita bersama Ki Muhammad Husain As-Sonhaji. Nèka merupakan salah satu tiang untuk di kawasan Benesareh. Malar mandhâr beliau diberkahkan umurnya, dipanjangkan umurnya, sehingga dapat menularkan walaupun secerca sepatah dua patah ilmu yang didapatkan èngghi bâ' dhâddhi rèng ontong neng dhunnya, salamet neng akhèrat. Amin. Allahumma. Para rabu sadhâjâ sè samè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala, ta'dhiman wa takrima li sumuwah was samahah afadhil man jama Allah Ta'ala bi ilmi dhahir wal batin, wa nakhussu bil khusus, guru kita bersama, Ki Haji Muhammad Sonhaji hafidhahullah Ta'ala, wa baqiyatin minasy syuyukh. Sè kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana sèttong per sèttong, tako' lopot kènto. Kèng bânnè ta' hormat, tako' lopot. Moghâ-moghâ segenap guru-guru ngajhi, para lora, para gus, para ustad, paberkat omor bân paberkat rejekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Undangan sè samè èmoljâ'aghi sareng ajunan Ghustè bân segenap keluarga besar, akhassul khusus kamantan sè sangat jembhâr neng è sèyang arè lagghu' mangkèn. Para rabu sadhâjâ sè samè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala, to the point, ta' jhâng-lanjhâng, berhubung apa daya tangan tak sampai, tanang cè' pandhâ'ân sè èghellu' nèka ghunong cè' rajâna. Keinginan untuk duduk bermesra bersama, saling menatapi, saling menghargai, saling mengutarakan bentuk mahabbah lillahi ta'ala. Namun, waktu yang tidak mengizinkan terhadap kita. Mungkin sepatah dua kata yang kita dapat sampaikan mampu kita jadikan motivasi nantinya kelak tidak beranjak dari tempat kita masing-masing. Palèman secara kasat mata pon nampa' berkat sè bhâkal ètambi', tan-tarètan, mon pon lastarè. Mon ghi' ta' lastarè, jhâ' palèman, tan-tarètan. Kadhâng orèng nèka on-no'on, tan-tarètan. Bâk-bâk anu sakonè', bâk angko. Marè ta' marè ngerodhu', tan-tarètan, pon. Karena abâ' nèka odi' masyarakat. Ongghuwân, ghulâ ngaghungè carèta, tan-tarètan. Sehebat apapun kita, mempunyai kelebihan apapun kita, kita ini saling membutuhkan, tarètan. Onjhâ' ko' ta' bhuto, ta' andi' ana', ko' ta' andi' kompoy. To the point, tan-tarètan, ghulâ bân empèyan kan matè, ya, sadhâjâ. Sènga' empèyan pas alonca'a ka kolam moro, pas empèyan asandhâkep mandi, enten. Sesuai kita yang tanam, begitupun juga kita tuai. Mangkana tan-tarètan rèng seppo nganjurraghi ngormat ka orèng. Ajhâna orèng sè ngormat ka orèng, ngormat ka abâ' dhibi', tan-tarètan. Ongghuwân. Pajhubâ'in orèng, pata' lèbhurin orèng, tan-tarètan, antèngan, tatowan, obu'un lanjhâng pon. Didiskreditkan, namong atho', sèpa', teppa' ka orèng, ta' ka sè towa, ka sè ngodâ lèbur. Wallahi, tan-tarètan, lèbur. Ongghuwân, Pak. Pabâji'in bân amoso dâ' ka sèttong orèng, moso bâ'-abâ'na dâteng langsung. Nyongop, moro, aghelluk, nyom tanang, saporan ko', Ka'. Asor ka abâ', tarètan. Ongghuwân lontor bâghâli. Palemmessen bâ'-abâ'na, tan-tarètan, man barometernya orang yang mempunyai ilmu, istilah kata, bukan yang pandai memaparkan kata-kata. Ilmu itu samratil akhlak. Ilmu nèka, tan-tarètan, samarana akhlak. Malar mandhâr, tan-tarètan, panjhennengngan sè pon ngaghâtèyaghi undangan sahibul bait, sahibul hajah, èghântè kalabân bâkto sè langkong barokah. Amin. Allahumma, kita doakan kamantan sè anyar malar mandhâr samawah, sakinah, mawaddah, warahmah. Kapèng duwâ'ân, tan-tarètan, apabila kelak nanti èparèngè katoronan, malar mandhâr katoronna soleh-solehah dan putra-putri kita. Amin. Allahumma على ما نوى سلفنا الصالحين، أدخل نيتنا وعلى نيتهم على كل نية صالحة شيء لله بسر الفاتحة. Maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Para rabu sadhâjâ sè samè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala. 10 mennit, tan-tarètan. 10 mennit. Ghulâ nèka ajhâna, tan-tarètan, mangkana dhâddhi kèyaè nèka ta' ghâmpang. Manabi ta' ngaghâli, tanya ka kèyaè kènto pon, tan-tarètan. Ongghu, dhâddhi kèyaè nèka padâna jeddhing, tarètan. Onèng jeddhing, biyan. Jeddhing ghuru apa bersè'èn, pon? Pabersè'èn jeddhing. Tapè sampèyan mon ta' jhungèngè, dhâk-bâdhâghân kènto saporana. Ta' jhungèngè, ta' jhukemmè, ta' kèra kendhâ'. Mè' bâdâ sè kendhâ' tèdung ngakan neng jeddhing. Makè lènga' neng hotel. Ta' kèra kendhâ', jhâ'. On-no'on makè lèthat-lèthat, on-no'on saporana. Cret-cètan sè nyama on-no'on, kotoran, taè, kemmè, kassa'. Dhâk-bâdhâghân, tan-tarètan. That-lèthat, pon. Tapè sampèyan jhukemmè, kè' tabu' sobung polè tempat, ongghuwân èkatoju'in. Sanèka. Ongghu dhâddhi kèyaè nèka berrâ', maka lèt-solèt, bânnya' kèyaè ghuru ros-koros kèng bânnè korang ngakan, tan-tarètan. Bângki, jhâ' ngoca' pas ta' andi' gizi cacingan, calonga' sampèyan, tan-tarètan. Karna berrâ' akal. Mon sampèyan coba kèr-pèkkèr, mon kèyaè lambat sakonè', adhu, sè komèt, kemma alis ètampè colo' macoccong. Ta' mon ghântheng nga' Rifa Ahmad mè' bhândhânan iyâ, Bos. Lènga'na ka. Lo, kèdhi' coba, tan-tarètan, bâdâ kèyaè sè ngadâ', bâdâ sè tanya. Oh, tadâ', tan-tarètan. Soro lempo kèyaèna. Jârèya pon èpacoccongè, alis akerso', colo' macoccong, ghun abhânta èyoraghин, angghuwân. La panyamanan, dhi', panyamanin, tan-tarètan. Ghuru soto, bâ' pon bakso dhin Pa' Kromo. Ongghuwân sè empo' ghuru pentol, bâghâli nga' bâto. La ta' nyaman sakalè. La ghuru kèyaè. Enga' nèka, tan-tarètan. To the point, tan-tarètan. Karna bâkto sè ta'. Menuai berupa kesuksesan itu ada pada tangan kita. Cokop pon ngaonèngè ghulâ bân panjhennengngan, dhâbuna Pangèran, "Innallaha ta'ala la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim," ila akhir ayat. Allah Ta'ala kènto aparèng ultimatum terhadap sabâdâna na' poto Adam. Maka tidak diprioritaskan apabila kita berkehendak untuk menuai kesuksesan di dunia, keselamatan di akhirat. Termasuk bâ'-abâ'na, tan-tarètan, membina rumah tangga, mencetuskan berupa mahakarya, anak soleh-solehah, tan-tarètan, ataupun kerja nyata bâ'-abâ'na dhâri rejhekkè bâ-bhâjjhrâ. Sè pentèng, tan-tarètan, bâ'-abâ'na nèka, tan-tarètan, tekuni dua parkara. Lah, kadhâng dua parkara nèka bânnya' ghulâ bân panjhennengngan mengentengkan. Sè partama, tan-tarètan, to the point, tan-tarètan, hablum minallah. Urusanna bâ'-abâ'na ka Pangèran. Lah, ghulâ bân panjhennengngan nèka lo' sèpa', lo' teppa', tan-tarètan. Ongghuwân ajuh ta' ajuh ka Pangèran, bâ'-abâ'na andi' metode dan logika kita dengan kerja kita akan sukses? Tidak. Seberapa banyak orang yang iyâ ta' iyâ, tan-tarètan, hay-tohayan lakona. Ongghuwân, tan-tarètan. Èpacokop bân Allah Ta'ala. Roma mantèrèng. Èngghi, tan-tarètan, èngghi. Sabâ lan-kalan. Rejhekkè na' poto èpacokop. Padahal mereka-mereka kerja nyata tidak sesuai. Karena pekerjaan itu hanya formalitas. Wad'u minallah, ud'u ilallah, usbah al masail. Pènta ka Allah Ta'ala. Bân carè sarana. Nga' kassa' tan sarananya. Seberapa banyak orèng ta' ngonyeng nyantai lakon èpacokop bân Allah. Sè can ghellâ' mè' teppa' hablum minallah nèka. Bâh, ma' monèng biyân ra. Bâh, conto ghuru kèyaè-kèyaè ghuru. Empèyan mon atanya rejhekkè, tan-tarètan, kèyaè-kèyaè nèka, tan-tarètan, lan-kalan. Bâ'-jhubâ' ghi' pon 5 hektar, 7 hektar kèna potona. Lakon kèyaè napa, tan-tarètan? Lakon kèyaè, jhâ' ta' temmo jhâ' para' lè-ngallè nèka. Kèng èpacokop malolo bân Allah Ta'ala. Jhân ghellâ' karna lakon nèka formalitas. Al-ata' minallah Ta'ala. Mangkana can rèng seppo dijabarkan karo mon jhâ' la sakobu'an, jhung. Ta' kèra kalowar sakessè, sabhâligghâ dâ' iyâ kèya. Mon sakessè ta' kèra kalowar sakobu'. Berarti kuncinya di sini Pangèran. Ayo kita logika saja. Mon jhât la bâ'-abâ'ân tao sadhâjâna sè ngator presiden, ma' ghi' ta' entar ka presiden bâ'na. Lha, nga' ghuru, tan-tarètan. Allah Ta'ala memberikan fasilitas bukan diperuntukkan teruntuk siapa. Khusus kiai, lora, habib, tidak. Bahkan orang yang dipandang ataupun didiskreditkan sebelah, dipandang sebelah mata dan didiskreditkan, tapi ada himmah untuk merubah nasib, pasti bisa. Ma' bisa, ra, bângkè public figure Jember kana orang-orang bângaseppona bhuju' nèka orèng biyasa, andi' pèyo', tan-tarètan, bâllin Pangèran Keramat, tan-tarètan. Bâdâ pottra habib, lora, tan-tarètan, mentereng derajat sebegitu tinggi, on-no'on, ta' dâpor, ta' sèpa', ta' andi' kadhi bângaseppona hablum minallah, tompes percat, tarbut, tan-tarètan. Kita berbicara secara fakta saja. Mon ghulâ bân panjhennengngan kola, kol bis, kol trek pon padâ onèng, sobung sè awam mangkèn, tan-tarètan. Hanya kita cuman membuka nurani saja. Mangkèn ghulâ bân panjhennengngan mon cè' onèng jhâ' Allah Ta'ala sadhâjâ sè ngator, ngèrèng. On-no'on, tan-tarètan, saya jadikan dhâddhi tolak ukur. Ghulâ nèka bânnè pottrana kèyaè. Tapè abah ghulâ nèka, emba ghulâ atarakat, abah ghulâ nèka tarakat, can ghellâ', tan-tarètan, mungkin paraddhu lakona kebbos èkèmanè, tarètan. Sanèka. Èlo orèng can tao, can lakon. Mon lakona zigzag, mapan, amanah, woh. Èkalèlo, tarètan. Karo mènca ulu malolo acaca ngolbu dâ' bârâ' dâ' tèmor lakona. Ollè satengnga pon akento, ollè satengnga la ngopi, ollè satengnga la mengngè. La pas insyaallah mon bân ngala' dherrep nga' ghânèka, insyaallah mangkèn saompamana tan-tarètan sombhâko. Lakona nga' ghânèka empèyan insyaallah mon salaèn èberri' 60, empèyan berri' 100, kèng bâdâ budina ngoca', "Bâ, Ka', lagghu' jhâ' kalowar polè bân, yâ." Èko. La nga' nèka, tarètan. Aslinya, tan-tarètan, ghulâ bân panjhennengngan ngèrèng hablum minallah. La kadang kala pas bâdâ caocan, "Wuh, padahal abdhi nèka kento pon ra, segala amal kebajikan pon èkalakonè." Iyâ, lu kadâ', non. Ètanya'aghi, "Sanapa empèyan sè mapan?" "Oh, abdhi nèka pon sekitaran 4 taon, 5 taon." "Omor empèyan sanapa?" "40." "Bâh, 35 taon ka ka'emma empèyan." Pas èporepna sè 5 taon, 4 taon. Kadang kala kita baru bagus aja sudah ngèdhing. Abâ' ghi' buru mapan, pon ngètong ka Pangèran, "5 taon ko' la mapan. Asolat jemaah, iyâ. Ka bapa', iyâ. Ka kèyaè, iyâ. Abhâjâng la teppa', atè la teppa'. Bârâmpa? 5 taon." Bâ 35 taon dâ' emma bân ka' èlang ta' ètemmo lonjhurrâ. Lah, nga' nèka aduwâghi, tarètan. Karo empèyan terro Alphard jhâ' pèssèna pèra' neng 20 juta. Ghân sabân ta' èbâghi, tan. Ma' dhâgghâr mellèya. Èpadhâddhi DP ghâbây kredit, ta' kèra bâghi jhâ', Ka'. Lah, nga' ghuru, tan-tarètan. Intinya, hablum minallah. Sènga', Cong, yâ. Hablum minallah. Ghulâ bân panjhennengngan kamantan laju, hablum minallah ta'ala. Ngèrèng, tan-tarètan. Tidak ada kata-kata tidak, di mana ada kemauan, pasti Allah akan memberikan jalan. Jangan kita pernah kecil hati karena Allah Ta'ala tidak memprioritaskan seorang hamba. Siapapun dia, dari ras manapun dia, dari klan apapun dia, mon ta' ètos pagghun èkolop neng naraka. Meskipun dari orèng di gelandangan jelata dipandang dan disisihkan, namong teppa' sèpa' okoranna bân Pangèran. Aduh, ongghuwân molbul, tan-tarètan. Idza habballah ta'ala abdan wuffiqah bil khair. Sekian kènto, tan-tarètan. Kapèng duwâ', tan-tarètan, karena pon karong 3 mennit nèka, tan-tarètan. Kapèng duwâ', hablum minan nas. Lo penting nèka, tan-tarètan. Hablum minan nas nèka penting. Fa insyaallah hablum minallah ta'ala nèka mon bhâjjhrâ sèpa' tor teppa', insyaallah ka hablum minan nas teppa', tan-tarètan. Karena, tan-tarètan, sadhâjâna kita tatkala muamalah, istilah kata muamalah dâ' ka manossa tergantung hati yang jernih. Bân atè sè jernè sè bersè nèka, tan-tarètan, tergantung pangabulâ'ânna bâ'-abâ'ân. Dhâddhi, mon bâdâ bâlâ tangghâ ta' mapan tindak tandu'ân, berarti atèna ta' mapan. Ma' soro mapan jhâreng hablum minallahna ta' teppa'. Dhâddhi, mon istilah kata, mon pon hablum minallah ta' teppa', ta' pastèna pon hablum minannas nèka ta' teppa'. Karena napa? Adh-dhahir yadullu 'alal batin. Sè nampa' arèya istilah kata, tan-tarètan, istilah kata tercetus ataupun terlahirkan terhadap ada yang dalam. Dhâddhi, mon bâdâ bâ'-abâ'ân andi' congka', sombong, iri hati, hasud, dengki, tangghâna kellar mellè sepeda, pelengngen cè' dhâka. Tangghâna on-no'on abangon agranit, asam lambung akomat. Tangghâna mellè mobil nganyarè stroke, tan-tarètan. Tangghâna mellè sabâlân kalan pon komplikasi. Tangghâna ma' tèmoran polè pon sukses langsung kejang-kejang. Al-Fatihah, pas tan-tarètan. Artèna tan-tarètan nèka panyakèt. Mon orèng nèka andi' sambhungan ka Pangèran, hablum minallah, teppa', bahkan dia akan bersyukur. Alhamdulillah. Istilah kata mapan orèng kabâ' abâ' narèma, jhubâ' orèng kabâ' abâ' narèma. Apa? Karena tidak terjadi kesemuaan itu karena izinnya Allah. Jhubâ'ân orèng abâ' narèma, mapanna narèma. Apa? Karena andi' sambhungan, tidaklah sesuatu terjadi kecuali izinnya Allah. La teppa' hablum minallah tersalurkan, lahir ka hablum minannas. Orang yang paling penting hablum minannas nèka tan-tarètan, ghulâ nerrangaghi sèttong bhâi pon tan-tarètan. Sè partama nèka orang yang paling berhak untuk kita, istilah kata, beradaptasi dan berkolaborasi dengan mereka, orang yang paling berhak adalah kedua orang tua. Anèka bânnya' tan-tarètan, dari sekian banyak mungkin kita langsung patas rèng towa. Bân nèka sangat dominan, dan ini lumrah sekarang banyak orang yang sudah lupa di sini. Segetton apapun, sehebat apapun tan-tarètan mengharap sebuah kesuksesan di dunia, terro andi' binè solehah, terro andi' ana' soleh solehah, terro bhâjhrâ'â, bâ'-abâ'ân nyaman tentrem neng è masyarakat, bâ'-abâ'ân terro, bâ'-abâ'ân pangkat neng è Pangèran, rejekkè bâ'-abâ'na èpalahar, bâdâ neng sèttong nèka tan-tarètan. Rèng seppo. Anapa ghulâ abhânta masalah bab rèng seppo? Mangkèn nèka bânnya' orèng pènter, tapè sakonè' mangkèn malar nèka ka rèng seppo. Ongghuwân, tarètan. Anèka dhâddhi wabah. Ma' onèng empèyan sabâdâna bhendhun Pangèran èdhântosaghi neng akhèrat. Mè' ta' parcajâ ngaghâli, anèka tanya ka guru kita bersama, Ma' Kè Muhammad nèka, tan-tarètan. Sabâdâna adzâb Allah Ta'ala, sèksana Allah Ta'ala, makè la musyrik sakalè. Sèrèk ka Allah Ta'ala, èdhântosaghi ka akhèrat. Tapè kèdhi' mon masalah, ka rèng seppo, tan-tarètan, ta' èdhântosaghi. Anèka sangat agung bân sangat tèngghi untuk ghulâ nèka, tan-tarètan, mon panjhennengngan paraddhu ka bâ'na khususna cong sè kamantan satèya. Pangastètè ka rèng towa. Anapa ghulâ mangkèn makadhâ, bânnya' mangkèn, tan-tarètan, ghulâ bân panjhennengngan mendiskreditkan, menyepelekan seakan-akan karena kecil. Ingat, yang besar itu berangkat dari yang kecil. Anèka can akal, can logika kènè' tamon dampak negatifnya. Seberapa banyak orang ahli dzikir, ahli nyambhung ka Allah, èlmona èpacokop, amalla èpacokop, namong abhânta dhibi' ta' nemmo katentremman neng è dhunnya, kasalameddhân neng akhèrat karna lopot ka rèng towa. Pas èmo-temmowaghi mangkèn, tan-tarètan, orèng dhisa nèka ro'-noro' padâna rèng kottha. Adhu, mon ghulâ ngabâlâ rèng kanto la jhâ' tamo kottha, ongghuwân, ra. Ma' ghulâ ngoca', tan-tarètan, ma' pèra' neng è masabit kanto, bândhâ bâsa nèka dhisa mon can ghulâ. Anapa? Karna Bondowoso ketinggalan. Bângkè, tarètan. Rèng towa ghulâ matoro'. Sajhubâ' apapun, saghedhâ' apapun, sabejjat apapun, mon rèng towa ghi' teppa', insyaallah salamet, non. On-no'on ghulâ ngaghungè santrè, ghulâ serrèng madâpa' tan-tarètan motivasi. Bajingan 116 kalè, tan-tarètan. 116 kalè nèka sarè polisi bân tantara ta' toman abâ'na kènè'. Bajingan kellas kakap, enjâ' ta' ko-mangko. Kènè' orèngnga. Kadhâng mon bâ'-abâ'na engko' polana andi' jimat, polana andi' ana' buwâ, mon rèng kadhibi'ân, no. Ongghu. È Madhurâ kantos mangkèn bâdâ. Pangoca' abâ'na dhibi', 116 kalè. 116 kalè èsarè polisi, èsarè tantara ta' toman èkennè'. Suatu ketika, on-no'on abâ'na dhibi' alako jhubâ' tan-tarètan, èrgep. Èpoppo bân tantara, èpoppo bân polisi. Ko' ghulâ pas atanya, "Iyâ, Ka'?" "Ka' Tuan, maaf sebelum, Bang. Dhu kakè jârowa ma' bisa salamet mal ma' buru satèya, Ka'?" "Bâ iyâ, Lè'. Ajhân engko' rèya dhimèn ghi' ta' mangkèn pon aghuru ka ghulâ mangkèn. Dhimèn ghi' akanca, tarètan." "Iyâ, engko' tadâ' ta' toman entar ka kèyaè ko', jâ, Lè'. Entar ka Habib-Habib ka kam-makam tadâ', ta' toman, jâ, ko'. Engko' parcajâ pèra' sèttong. Rèng seppo. Engko' mon alako jhubâ', Lè', ko' ta' tao jâ' emma' rè karna embu'en. Emma' rè ta' tao jâ' engko' jhubâ'. Namong engko' rèya mon ngalakona jhubâ' apamèt." Èdingngaghi, pèrengngaghi, tan-tarètan. È dâlem kajhubâ'ân Allah Ta'ala ghi' nolong, napa polè bâb masalah kamapanan. Anèka tan-tarètan, ongghuwân tan-tarètan. Ètanya'aghi. Padahal engko' sè kalowar angghuy prèmbun, Lè'. Naga taon bâri' bârâ' lao' èko. Wuh, mangkana sondhâng dâri bârâ' lao' polè, polè nè. Engko' salama jârèya ta' toman entar ngangghuy prèmbun, pas ka kèyaè. Pèra' cokop, engko' mon kalowar, Ma', duwâghi, engko' ghi' kalowar alakowa. Salamet, Cong. Lah, nè. Anèka kaulâ nyarèta'aghi bânnè bâ'-abâ' nganjurraghi lako jhubâ', bhunten. Sangkèng karamatta rèng seppo, tarètan. Di dalam kejelekan pun Allah Ta'ala nolong, napa polè kamapanan. Maka ngastètè ghulâ bân panjhennengngan mon terro sèpa'a torè dâri ghulâ bân panjhennengngan. Empèyan terro andi' ana' terro ca' tambu popo, pamapan ka rèng seppona. Empèyan terro andi' rejekkè, wah, èpamulmul, kerja nyantai, pateppa' ka rèng seppona. Oh, bâdâ anjuranna nèka, pon acarèta lanjhâng polana tan-tarètan. Mon empèyan terro atatangghâ sèpa', insyaallah orèng bhâkal senneng ka empèyan, pasèpa' ka rèng towana. Napa polè bab masalah empèyan ka Pangèran, ridallah ta'ala fi ridal walidain, wa sakhtullah ta'ala fi sakhtihima. Nga' nèka tan-tarètan. Lah, kesimpulanna mangkèn, pangastètè ka rèng seppo. Ko' moso nga' bessè nga', Cong. Pamellerrèn ghulâ bân panjhennengngan, pabucco'èn, andai kata kodhu meller bi' bucco', pangastètè jhâ' ko-mangko jhâ' lèn mameller ka rèng seppo. Mangkèn tan-tarètan karna bânnya' kaangkowan, kakorangajaran, kacankolangan ka rèng seppo, bâ'-abâ'na èpèpèrcat è dâlem saghâlâ hal, èpata' sukses dâlem saghâlâ hal. Aponapa? Ana' ta' binè, binè bângal. Ana' ta' ana', ana' ta' taroca'. Atatangghâ, abâ' ta' èkasennengngè. Rejekkè bâ'-abâ'na èpacompet. Celleng atè karna abâ' jhâu ka Pangèran. Apa sebbhâbbhâ? Rèng towa. Èngghi rèng towa, tan-tarètan. Napa ta' sakonè' ghulâ bân panjhennengngan, palè' kaka' saporan, tan-tarètan? Anapa empèyan mon è adhebbhân kèyaè dhâgghâr ciom ta', saompamana ciom tangan dhâgghâr atèmpo? Anapa ghulâ bân empèyan mon neng è adâ'na rèng towana ma' jhurkong? Mara. Anapa ghulâ bân empèyan neng è attasna empèyan? Empèyan alako neng è attas bân è bossa. Iyâ, Bos, èngghi, Bos, dhâgghâr atèmpo, dhâgghâr cioma. Ajiyâ bossa bâ'na, bahkan ngoca'aghi sapa-sapa orèng sè ngormatè karna dhunnyana bi' pangkatta, karna orèng rowa bhâkal èlang saperempat daripada keimananna. Lah, ghulâ bân panjhennengngan ante'an, bukan tidak bagus, bagus menghormati orang. Bukan tidak bagus orang yang mencintai orang yang lebih tua. Mapan. Namong ghulâ bân panjhennengngan tan-tarètan pas sala, sunnana èlakonè, wajib ètingghâllaghi. Padâ empèyan asongko' mangkèn pamapan kèng empèyan ta' sarongan. Dhu, kaya apa, to? Bâ ghulâ bân panjhennengngan rang-terrangan, sèra ta' alako mapan. Prediksi mangkèn tan-tarètan, mangkana ghulâ serrèng, bukan saya on-no'on saporana, orèng ziarah Wali Songo, mapan. Aziarah Habib Soleh Tanggul, mapan. Bukan sebuah kejelekan, istimewa. Akan tetapi, pertanyakan, dâpa' enjâ' ka bhuju'na bân? Dâpa' enjâ' ka embana bân? Dâpa' enjâ' ka rèng towana bân? Jhâ' kadhâng paès neppa'na rong alto' bân ta' tao jhâ'. Bâ nèka kenyataannya, tan-tarètan. Bagus ziarah Wali Songo, bagus ziarah Habib Soleh Tanggul, Habib Muhammad Keramat, silahkan. Itu merupakan kebaikan. Tapè pas sala asèp, songko' èpamapan, kalambhi èparabi, iyâ la pas ta' sempakan bi' sarong, ella koronong dâ' bârâ' dâ' tèmor jârèya. Lha nga' nèka, tan-tarètan, pangastètè è dâlem masalah kènè'. Kita, tan-tarètan, kadhâng lisan kita jahat. Lidah kita itu bâ' seperti sebilah pedang. Abhânta ka orèng, aponcaèpon ka rèng towa ngala' tarèng. Bahkan tidak segan bâ'-abâ'na nèka acaca sala ka rèng towa. Abâssaghi empèyan tarètan orèng sè sukses dâri para habaib bân para kèyaè, tidak ada mereka menjadi kesuksesan kecuali pintu orang tua yang paling utama, tan-tarètan. Itu sènga'. Mangkana ghulâ mastètè, sènga' ka rèng towa. Teppa'a ta' teppa'a, sèpa'a ta' sèpa'a, rapa'a ta' teppa'a, rèng towana bâ' seperti Tuhan. Maka ca'-oca'an, tan-tarètan, andai kata diperbolehkan kita bersujud kepada selain Allah Ta'ala, maka orang yang paling berhak pertama kali adalah ibu dan bapakmu. Ènter tasbih empèyan mon, Ka'. Jhâ' toron dâri masjid empèyan. Ongghuwân, alako pasèpa' empèyan tèghâr tengngan empèyan karè nga' non, bânnya' wau, bro. Partner kerja sehebat mungkin, ator silat lidah empèyan pamapan. Kèdhi' empèyan mon tan-tarètan, lopot ka rèng towana, terro nèngghuwâ. Kakaramatan yang mana sè bisa nyalamettaghi ghulâ bân empèyan? Jadi kesimpulanna, tan-tarètan, mon sapora, wah, nèka tan-tarètan, bânta rèng towa ghulâ jhât bâk panas, tarètan. Karna bânnya' mangkèn nèka lopot ka rèng towa polana. Madhâddhi rèng towana padâna kanca. Kan ghi? Saporana, ta' osa pon tanya ka empèyan, ta' osa jâwâb. Bâdâ è atè. Ghulâ bân empèyan serrèng ngonjhur. Ngonjhur neng rèng towa. Ajhurkong, yè, mon ngadhep ka atasannya, "Tèghâr atèmpo." "Iyâ, Pak." Yâ, ta' jhâ' jhilân bân. Nga' ghiliran bân rèng towa, ta' sakonè' kadhâng. "Bu', anu, Bu', kompoy kalaghi è adâ' jiyâ, Bu'." Adhu, ding kacè. So sanèka ro-nyoro. Anèka tan-tarètan parlo orèng nèka. Parlo, parlo napa? Parlo padhâddhi nga' wau orèng nga' nèka. Èngghi, Dhâddhi kesimpulan, hablum minallah wa hablum minan nas. Torè tekkennaghi, fa insyaallah ing dâlem ponapa saos kita akan menuai berupa kesuksesan. Mungkin seperti itu, sepatah dua patah kata ataupun lebih yang bisa kita paparkan. Malar mandhâr tan-tarètan dua manfaat nèka èpadhâddhiyâ èlmo dâ' ka kacong sè salameddhin mangkèn, wabil khusus manabi kasokan bi' paraddhu ka panjhennengngan, pas kènto bisa èpadhâddhi èlmo bagi ghulâ dhibi', tan-tarètan, karna tako' ghulâ pèra' bisa madhâbu kèng ta' bisa ngalakonè. Saporana tan-tarètan kakalèron kalopotan, pastè dâteng dâri abâ', teppa' tor sèpa' napa sè bâdâ pa', malar mandhâr rajâ manfaata. Nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes, wabil khusus dâ' sadhâjâna guru kita bersama bân segenap para masyayikh, hadanallahu ta'ala wa iyyakum. Wa akhir ma da'ana anil hamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.